One, two. One, two. Wala pa. 1, 2, 3. Ayan. Okay na. Hindi nyo tinulat eh. Takin na mo. May ganun pa yung paa eh. Sabihin mo na, tulak mo na ako. Game na, game na. 1, 2, 3. Ayan. Hindi nyo tinulak eh. Tangin na mo, tata. May ganun pa yung paa eh. Pindot. Ay, tanga. Asar sayang. Ganda pa naman nun. Ay, yata nakain ko. Buhay pa rin siya, no? Len, ulitin mo, Len. Len, ulitin mo. Ay. Len, ulitin mo yung yata nakain ko. Sige mo. Wag na, Sen. Sige no. Dali na. Take 2. Take 2, Len. Tayo yata nakain ko. Bakit? Tayo nga. Tayo nga. Papaitan. Papait eh. Baho. Tayo ata nakain ko. Tayo ko ata to. Buti na, hindi ko natapakan. Tayo ni Sek. Design! Ah, pan-design! Pandesign niya. Pan-design, pan-design, sir. May dalang parang si Paki si Talin, no? Sabing malamig nga doon. Walang piton. Roman. Wala tuloy. Marami to eh. Bye. Kaya pa man, hindi yan. One, two. One, two. One, two. One, two. Sabi na ba yung dilaw? Yung verde. Yung gitna kinuhain. Isa kaya si Lara. Natawating si Cyrus. Nakita ko yung seahorse yun. Si Orchin. Hindi nga doon po yun, no? Ito, gano'n, hirap-hirap siya. Laki-laki ng kalsada. Kasi nanay pala driver. Oo, yung ano, Kaya pala nahihirapan.